Iesu Grist o nefoedd yr adar, beth ar dy gwmwl sydd yn digwydd fan hyn. Ma' nhw di deitha i na chdi di'n arglwydd ni. Nawr, croeso i'r gorlan. Hoffet ti burger? Dyma ti. Diolch. Mae'n iawn. A fi dili ar y gorlan oherwydd yn bwydo ni. Simple as, Lenny yn dweud agos i burger ma'n eitha a then delicious. Wel, hwn yw'r gyntaf i fod yma, ond fel chi'n gallu gweld, mae'r adeilad jyst yn anhygoel, jyst dal sylw. Dwi'n lyfio'r gorlan oherwydd y burgers. Dwi'n lyfio'r gorlan oherwydd y cheeseburgers. Fi'n lyfo'r gorlan achos y cheeseburgers gyda winons. Fi'n lyfio'r gorlan achos y cheeseburgers da winons a ketchup. Fi'n lyfo'r gorlan achos y gorlan. That's good. Fi'n lyfo'r gorlan achos y tango. Be ni'n neud yn y gorlan fel pobl yn arall, neu gwasanaethu pobl, pam? Achos mae Duw yn caru ni a ni eisiau dangos caru Duw i pobl arall, so ni'n neud burgers i pobl, ni'n dŵr i pobl, i cans. John Derek Rees. Pan chi'n aros am maes B, falle chi bod yn maes yn ystod y dydd, chi wedi cael cinio mewn caff yn y dre falle, a chi nôl yn maes B, chi'n barod i mynd mas yn y nos, so sdim byd cweith i dechrau tan tua 8, falle tua 10. So ni, staff gorlan, yn am 4 o'r gloch, i penderfynu, ni'n rhoi cwpl o ddigwyddiadau ymlaen. Ni wedi gwneud 5 my pot noodle, lle ti'n just decoratio pot noodle bach yn ei edrych yn bent. Ac ni newydd wneud talon y beirdd, bach o barddoni, bach o jokes, bach o haikus falle, os ydych chi'n gwybod beth yw haiku. Ac y pwrpas yw, ni jyst yn gallu mwynhau, dod i nabod pobl, ac fi'n really mwynhau y darn yna o gweithio'r gorlan. Dyna, beth gorau? Fi'n hoffi gorlan achos fi'n hoffi cheeseburgers, fi'n hoffi cheese talks, fi'n hoffi siarad am Iesu Grist, i weithio'n swno'n cheesy ond fi'n meddwl i fi am fi'n caru Iesu Grist. Dyna pam fi yma. Fun. Fi sy'n mwynhau pot noodles, burgers, hilly specials, bach yn y fengil falle, at amser. Just joio mas draw. Fel Mark. Yma yn y gorlan, pob burger yn cael ei wneud o'r galon. Calon buwch, ond pob burger wedi cael ei wneud allan o'r gariad. Fel hyn. Ddaw y dydd, pan fydd bwyd y bydd di mynd, fyd i yna efo dy bysgod a dy fara. Yn y gorlan, mae pob burger yn cael ei syrfio allan y gariad. Fel hyn. Iesu Grist o nefoedd yr